Burung camar dikenal sebagai pemburu yang handal. Burung camar memiliki penglihatan yang sangat tajam, sehingga mereka dapat melihat mangsa dari jarak yang jauh. Burung camar dapat terbang dengan sangat lincah dan dapat melakukan manuver yang tajam untuk mengejar mangsa. Burung camar memiliki cakar yang sangat kuat dan tajam, yang digunakan untuk menangkap dan membunuh mangsa. Burung camar memiliki paruh yang sangat kuat dan tajam, yang digunakan untuk membunuh mangsa dan memecahkan tulang. Burung camar dapat berenang dengan sangat baik dan dapat menyelam ke dalam air untuk mencari mangsa. Burung camar dapat beradaptasi dengan lingkungan yang berbeda-beda, dari pantai hingga laut lepas.